أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. باب، баб да ер, في سجود التلاوة والشكر, Къуръан дешара деш дола сужуди, хам бара деш дола сужуди ахькамаш белгалдеш дола. تسن سجدات التلاوة. Тилават сужудаш дар суннат да, بفتح الجيم. وهن, уж тилават сужудаш, Къуръан дешаш хана деш дола сужудаш, في الجديد мазхӀабагахьа 14, 14 саждат да. منها, цу дийттанех да سجدتا الحج, Суратул-Хьадж доагӀаш дола шиъ саждат да. وتسع, ийс, في الأعراف, Суратул-АӀрафагахьа. Ши суждат да, шин метте да, шин метте доагӀаш долаш дола ши саждат да. Имам Байхьакъечо из хӀара аят хьабелгалдаьдар, Хьашиятул Байхьакъи тӀа, фи Къулюби чу. ТӀаккха вож ийс Ал-АӀрафа чу да, вар-РаӀд чу да, ван-Нахьл да, вал-Исраъ да, ва Марьям да, вал-Фуркъан да, ван-Намл да, ва Алиф Лам Танзил да, ва Хьа Мим ас-Сажда да. ТӀаккха 11 ма хиларий ераш. وثلاث, вож кхоъ, في المفصل, сураташкахь да. في النجم والانشقاق واقرأ яхаш дола цу кхаь сураташ доагӀа. وفي القديم 11, къадимагахьа 11 мара дац уж аьнна хиннад ШафиӀийчо. بإسقاط ثلاث المفصل, е тӀехьа доагӀаш дола кхоъ, уж дац аьнна хиннад цу сужудаш тилава. واستدل للجديد, цул тӀехьагӀа жадида далил доаладаьд цу уж кхоъ хилара, بحديث عمرو بن العاص хьадис. Ӏамр ибн Ӏаса йоах, رضي الله عنه: أقرأني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, пайхамаро хьааьлар сога. أقرأني аьнначул тӀехьагӀа ذكرني وأخبرني яхаш дола шин маӀан леладеш долаш да из. Пайхамаро хьадийцар сона аьнна а, цо хьааьлар сога а, 15 سجدة في القرآن, Къуръан чура 15 саждат хьахьийхар сона цо. منها ثلاث في المفصل, кхоъ муфассал сураташкахь доагӀа, وفي الحج سجدتان, Суратул-Хьадж чу шиъ саждат доагӀа аьнна, цо хьадийца хьадис да далил. رواه أبو داود, дийцад хьадис, بإسناد حسن, иснад хьасан да хьона цун, йоах Махьалличо. والسجدة الباقية منه, из юхе диса долаш дола саждат, 15 ма аьннадарий цо саждаташ, дерригаш. Из саждату Сад да. وسيأتي الكلام فيها, из тӀехьа ӀодоагӀа цун къамаьл, саждату Сад тилават дац, наоборот, саждату шукр да из аьнна. واستدل للقديم بحديث ابن عباس. Къадима доаладаь долаш дола далил Ибн Ӏаббаса хьадис дар, رضي الله عنهما، أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لم يسجد في شيء من المفصل منذ تحول المدينة. Даьла Элчано Мадинате Ӏовеча хьа кхы сужуд данзар муфассал сурат, саждаташкахь. Значит, мансух да-кх уж тӀаккха хьалха даьхана дале а аьнна, цу хьадиса тӀа тешаш аьнна хинна хиннад цо из. رواه أبو داود وضعفه البيهقي وغيره. Из хьадис даӀиф да аьннад имам Байхьакъийчо. ТӀаккха кхы а даӀиф ца хилча, вокхангахь доагӀаш дар, زيادة الثقة макъбул ма дарий хьа, из дополнени ӀотӀатоха езаш хилар хьа. Иштта котдаьккхад из лакхерар. لا سجدة ص. أي ليست من سجدات التلاوة, Сурату Сад чу доагӀаш дар тилават саждат дац. بل هي سجدة شكر, хам бара деш дола саждат да. كما نص عليه, имам ШафиӀийчо насс даьд цунна. ТӀаккха تستحب في غير الصلاة, ламазгахь воацача хана-м из дар суннат да, وتحرم فيها, ламазгахь из дар хьарам да, وتبطلها, тӀаккха ламаз дохаду цо, في الأصح. Ер لمن علم ذلك, саждату тилават доацилга ха а ховш, хьарам долга ха а ховш из даьчоа да. ТӀаккха فإن جهله, из ца ховш хинна вале, أو نسي أنه في صلاة, ше ламазгахь латтарг вицвенна хинна вале, فلا, ламаз дохадац цо, хьарам хилац из. لكن يسجد للسهو, вицвенна ше из дара сужуд де деза цо. Ер асахь бола ваджхӀ ба. والثاني, шоллагӀа ваджхӀ ба, لا تحرم فيها, дац из хьарам ламазгахь, йоах. ولا تبطلها, ламаз дохадац цо, сужудаш, саждату шукр да вай оале а. ХӀана аьлча, لتعلقها بالتلاوة, тилаватах хоттаденна да из. بخلاف غيرها من سجود الشكر, юхе мел диса долаш дола сужуду шукр иштта дац, иштта тилаватах хоттаденна дацар, ер Къуръан дешарах хоттаденна да. وفي وجه لابن سريج, Ибн Сурайджа ваджхӀ ва-кх, أنها من سجدات التلاوة, йоах цо. Тилавата саждаташта юкъера да из, саждату шукр дац. ХӀана аьлча, للحديث الأول, хьалха Ӏодийца долаш дола хьадис да цига далил, аьннад цо. والصارف عنه إلى الشكر, из саждату шукр долга, из цу тӀера хьадоаккхаш хьадена долаш дола къамаьл حديث النسائي, имам Насаичо дийца хьадис да-кх. سجدها داود توبة, Дауд пайхамаро Дала ший тоба къоабалдара даьдар из. ونسجدها شكرا, Дала цун тоба къоабалдара хам беш дергда из вай, аьнна, иштта хьадоагӀаш дола из хьадис да из. ويسن, из сужуд дар суннат да, أي على قبول توبته، كما قاله الرافعي, имам РафиӀийчо иштта дийхад цун тафсир. وأسقطه من الروضة, Равзата чура-м из على قبول توبته яхар дӀадаьккхадар имам Нававийчо. ويسن السجود, сужуд дар суннат да للقارئ, Къуръан дешаш волчоа, والمستمع, ладувгӀаш вагӀачоа лаьрхӀа. أي قاصد السماع, ладувгӀа аьнна Ӏохайна вагӀаш вар ва المستمع. ويتأكد له بسجود القارئ. ТӀаккха цу из дийшачо сужуд дича-м геттара кхы а хьачӀоагӀлу цунна из сужуд дар суннат хилар. قلت, аз йоах, йоах Нававийчо, كما قال الرافعي في الشرح, имам РафиӀийчо Шархь аль-Кабира чу аьннад из, وتسن للسامع, из ца ховш хьахезачоа-м да сужуд дар суннат. أي من غير قصد للسماع, цу Къуръанага ладувгӀа аьнна Ӏохайна вагӀаш из веце а, из хьа ма хеззангехь сужуд дар суннат да цунна. والله أعلم. Далил: روى الشيخان عن ابن عمر, Ӏабдуллахь бин Ӏумара дийца къамаьл да. Ӏабдуллахь бин Ӏумара йоах, رضي الله عنه, أنه, Даьла Элча, صلى الله عليه وآله وسلم, كان يقرأ القرآن, Къуръан дешаш хулар. فيقرأ سورة فيها سجدة. Шийна чухьа саждат чудоагӀаш дола сурат дешар цо. فيسجد, пайхамаро а сужуд дора, ونسجد معه, оаха а цунца сужуд дора, حتى ما يجد بعضنا موضعا لمكان جبهته, хийла тхона сужуд де хьажжух Ӏото моттиг тӀехьа кора ца йоагӀаш дукха хулар тхо сужуде отташ. ТӀаккха ладувгӀаш вагӀар а, дӀахазар а хул-кх из тӀаккха шаккхе а. وفي رواية لمسلم في غير صلاة, ламазгахь дацар из, аьнна, иштта да. Ер хьадис далил да цун. Хано. وإن قرأ في الصلاة, тӀаккха ламазгахь латташ цо из деше, سجد الإمام والمنفرد أي كل منهما, хӀаране дешаргда, لقراءته, ше Ӏодешаш долча къираата فقط. أي ولا يسجد لقراءة غيره, кхычо дешаш хьахезад аьнна, имамо де бокъо яц, мунфаридо де бокъо яц, кхычо дешаш хьахезад аьнна. وسجد المأموم لسجدة إمامه, а маъмумо сужуд дергда имамо дешар, сужуд дара, имамо сужуд дой. أي ولا يسجد لقراءته من غير سجود, имамо дийшад аьнна, имам сужуде ца воде, сужуде гӀоргвац из. ولا لقراءة غير الإمام, имам воацаш кхычо деше, ше Ӏодеше, кхычо дешаш хьахозе гӀоргвац, من نفسه أو غيره. فإن سجد إمامه, цун имам сужуде воде, فتخلف هو, ер сужуде ца водаш латта а латте. Цо сужуд даьд. فتخلف هو, فتخلف هو, сужуд ца деш юхаваьннав. أو انعكس ذلك. БӀаьстамгахь нийсбеннаб цар из болх. أي سجد هو دون إمامه, укхо сужуд даьд, а имамо сужуд даь дацар. بطلت صلاته, ламаз дох маъмума. ХӀана аьлча, لمخالفته, имама духьало яханай цо цу моттиге. ТӀаккха وقول المصنف قول الإمام والمنفرد яхаш да. Хьаллакхе سجد الإمام والمنفرد ма аьннадарий цо. تنازع فيه, цунгахьа къовсаеннай قرأ وسجد яхаш дола ши Ӏамил. ТӀаккха فالفراء йоах, يعملهما فيه, шинне а даьд цун рафӀ. قرأ яхачун фаӀил ва из, الإمام яхар, سجد яхачун фаӀил ва из. ТӀахӀир. والفراء يعملهما فيه. يعملهما فيه аьлча дика хилар цига. Цу шиннега Ӏамал яйт цо. فراء. ТӀаккха والكسائي, يقول الكسائي йоах: حذف فاعل الأول, хьалхарчун фаӀил дӀаваьккха воал. والبصريون, басрийюнаш, يضمرونه, чувоал цун фаӀил йоах, дӀаваьккха воалац из. وهو مفرد да, لا مثنى, таснийят дац, هو яхаш вар фаӀил чувоал, قرأ яхаш цу чу, а سجد яхаш вар цун фаӀил الإمام ва. وهو مفرد ва из фаӀил, لا مثنى вац. ХӀана аьлча, لما تقدم من التأويل, цига хьалха Ӏодийца долаш дола цу таъвилах хьахул. Таъвил мишта даьдар цо? أي كل منهما аьннадар-кх цо. كل منهما аларо фаӀил муфрад ва тӀаккха. ТӀаккха قرأ الإمام والمنفرد аьлча, أي царех хӀаране аьннадар цо. Цудухьа фаӀил هو яхар ва. فالتركيب صحيح عليه, тӀаккха из муфрад ва, из чувоалаш вола дамир яхаш, цар аьннача тайпара из таркиб сахьихь хул, كغيره. ТӀаккха عليه яхачунга йода-кх из كغيره, вокхар дийца мазхӀаба декъача таркиб сахьихь хулача тайпара. Е вариант, кхыйола вариант санна. ХӀаъ. ومن سجد خارج الصلاة، أي أراد السجود, ламазгахь воацаш хана сужуд де воаллаш вар, نوى سجدة التلاوة аьнна нигат де деза цо. Къуръан дешара сужуд ду аз аьнна нигат де деза цо. ХӀана аьлча, إنما الأعمال بالنيات яхаш дола хьадис хьужжат хул цо. وكبر للإحرام بها, сужуд дӀадехкача, الله أكبر аьнна такбиратул-ихьрам ала деза цо, رافعا يديه, кулгаш хьалъайдеш хиннача хьалехь, كالرفع لتكبيرة الإحرام, ламаза такбиратул-ихьрам оалаш айдеча тайпара. Ну, кулгаш айдар суннат хул цунна, такбиратул-ихьрам парз хул цунна, рукн хул цунна. ثم كبر, цӀаьххьа الله أكبر алар суннат да цунна, للهوي, сужуде Ӏовахара, بلا رفع ليديه, кулгаш хьал ца айдеш. للهوي да из или للهوي да из? للهوي яхий? Дамма тӀа. هوي да из. Дикка дагадоагӀаш ма дий шун из? الحمد لله. Уллатар важиб мича цунда, дий? Вот, Ӏохайна вагӀаш, Ӏохайна вагӀаш де йиш йолаш, ван, суннат ламаз Ӏохайна вагӀаш де йиш йолча хӀама дарий, саждат тилават цу чу доагӀаш. Урлатташ дикагӀа да из, дий? Урлатташ дезагӀа да, хӀана аьлча урлатташ волчун маьл дукха хул, Ӏохайна вагӀаш хулачул яхаш дола хьадис укхаза хоттавой. وسجد سجدة, цхьа саждат де деза цо. كسجدة الصلاة, ламазгахь деш дола саждат санна да из, цун парз долаш дола хӀамашкахьа а, суннат долаш дола хӀамашкахьа а яхар кхолкхой из тӀаккха. ورفع رأسه مكبرا, الله أكبر оалаш юха корта хьаайбергба цо, الله أكبر алар суннат да цунна, وجلس, Ӏоховргва из, وسلم, салам лургда цо, من غير تشهد, ташаххуд деша ца дешаш, كتسليم الصلاة, ламазгахь луш санна, السلام عليكم алар парз хилар цунна, السلام عليكم ورحمة الله аьнна ӀотӀадохар суннат дар цунна, шозлагӀа алар суннат дар цунна, корта дӀахьаберзабар суннат дар цунна тӀаккха. وتكبيرة الإحرام شرط да على الصحيح. Сахьихь долча вай дегӀашул тӀехьагӀа шарт да из. Шарт яхар из данза варгвац яхар да-кх цун, фактически рукн ма хулий цун из, цун белха юкъе чудоагӀаш дар ма дий из. وكذا السلام في الأظهر, салам далар шарт да цун, данза даргдоацаш да цун из. أي لا بد منهما, данза даргдоацаш дола ши хӀамаш да уж. وتشترط النية أيضا, вот из нигат дар а шарт да цун, данза даргдоацаш дола хӀамашта юкъера хӀамаш да цун. Уж кхо хӀама цо хьа ца даьчул тӀехьагӀа мара хилац цун из хьа. Саждат дергвац из. وقيل لا, йоах цар, уж ма суннат долаш дола белхаш мара дац, шуруташ дац, парз долаш дола белхаш дац. ومدرك الخلاف في هذه الثلاثة, укх кхаьннегахьа вай из хилаф хьаяьнна йолаш йола тӀатайжа моттиг, цун далил: أن السجدة, саждат, تلحق بالصلاة, ламаза дӀакхедергда вай из, أو لا تلحق بها, е кхедергдац вай из яхаш я. Кхедергда яхар вай толадой, да, нигат шарт да, такбиратул-ихьрам шарт да, ассалам шарт да. Кхедергдац оале, уж кхоккхе шарт дац. Вот из я из хилаф хьаэтта йолаш йола моттиг. ولا يستحب التشهد في الأصح, ламаза дӀакхийдо вай оале а, тӀехьа кхыметтел ташаххуд-м суннат дац цу метташка дешар. Да яхаш, да яхача къамаьл чӀоагӀа да дийта? Да, да, في الأصح аьнначул тӀехьагӀа цун духьал доагӀаш дола къамаьл хул из. Далил долаш хул цар хьабоалаш бола вач. وتشترط شروط الصلاة قطعا. Ламазагахь мел долаш дола шуруташ лорадар-м цига хаьдда шарт да. كالطهارة, ламаз кара хилар, тӀадувхаш дола дувхар цӀена хилар, нажас ца далар дегӀа тӀа метте, والستر, Ӏоврат къайладаьккха хилар, والاستقبال, къулбехье дӀавийрза хилар. Уж хӀамаш. ومن سجد, тӀаккха ер ламазал арахьа вар вай. ТӀаккха ومن سجد فيها أي أراد السجود في الصلاة, ламазагахь латтача хана, ламазагахь латтача хана сужуд де воаллаш вар, كبر, الله أكبر аргда цо, للهوي, сужуде Ӏовахара. وللرفع من السجدة, цигара хьалвара аргда цо из, ندبا, суннат долча наькъа тӀа. Суннат да цунна الله أكبر алар, шарт дац цунна из, парз дац цунна из. ولا يرفع يديه فيهما, ши кулг хьалаайдергдац цо, цу метташка хьалвоагӀаш а, Ӏоводаш а, хӀана аьлча, لعدم وروده, йоах Ибн Хьажара, денна дац из хьадисагахь хьаайдаьд аьнна пайхамаро. قلت, аз аьннад, йоах Нававийс, رحمه الله، كما قال الرافعي في الشرح: ولا يجلس للاستراحة بعدها, цул тӀехьагӀа истирахьатана Ӏо а хайна гӀаттаргвац из, воагӀаш а хьагӀаттаргва из. والله تعالى أعلم. ХӀана? لعدم وروده, цига Ӏохайна, Ӏоха аьннад аьнна хьадена къамаьл дац. ТӀаккха хӀанз последний хилча дий, сужуду тилава последний да-кх из суратагахь. Да. ТӀаккха Ӏоваха ший сужуд даь, юха ура отта, юха рукуӀе отта, тӀаккха рукуӀе ваха веза. Къуръан цо ца деше. ХӀаъ. Кхы дӀахо цо Къуръан ца деше, сужудера юха хьалура этта, къиямагахь хьалнийсвенна ваьнначул тӀехьагӀа, цигачара мара рукуӀе дӀаволавала йиш яц. ويقول فيها, цу саждату тилаватагахь аргда цо: داخل الصلاة, ламазагахь волча хана а, وخارجها, ламазал арахьа волча хана а, ер дуӀа дар суннат да цунна, тасбихьаш йийша ваьнначул тӀехьагӀа яхилга да-кх из: سبحان ربي العظيم وبحمده 11-за аьнначул тӀехьагӀа. Нагахь цхьаь вале, цкъа а, хӀаьта ала ма дезий цо, суннат лораде вале, кхозза оале геттара дика да. سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره بحوله وقوته, яхаш дола дуӀа дергда цо цул тӀехьагӀа. رواه أبو داود وغيره من غير لفظ وصوره яхаш дола лафз дацар Абу Давуда цар хьадоаладаь долаш дола хьадисагахьа, из имам Байхьакъийчо хьадоаладаь хьадисагахьа тӀатехад. وحسنه الترمذي, имам Тирмизийчо ер хьадис хьасан да йоах. ولو كرر آية خارج الصلاة أي أتى بها مرتين. Вот из саждату тилават доагӀаш дола аят цо шозза деше, في مجلسين, шин мажлисе цо шозза деше, سجد لكل من المرتين عقبها, хӀара из дийша мел воалача хана цунна тӀехьа сужуд дар суннат да цунна. وكذا المجلس, цхьа мажлис из яле, из аят цо мел дешача хана, цунна тӀехьа сужуд дар суннат да цунна, في الأصح, хӀана аьлча, йоах Рамалечо, لتجدد السبب, бахьан хьакердалундаь, бахьанах хетта дар из, дӀаара а волаш, маьждиге хьаша мел волча хана тахьият суннат долча тайпара. والثاني تكفيه السجدة الأولى عن المرة الثانية والثالثة، عن المرة الثانية. Хьалхара даь саждат тоъаш да, шозлагӀа цо из Ӏодеше а, йоах. والثالث, кхоалагӀа бола вочо, йоах, يكفيه, тоъаргда, йоах, из хьалхара даьр, إن لم يطل الفصل, дукха ха яьнна еце. فإن لم يسجد للمرة الأولى, хьалхара из Ӏодийшача хана цо сужуд даь ца хуле-м, كفاه سجدة عنهما, цул тӀехьагӀа даь саждат-м шиннена кхоачам беш хул хьона царна. وركعة كمجلس санна да тӀаккха, فيما ذكر. Значит, цхьан ракаӀатагахь цо шозза деше, кхозза деше, Ӏа мел дешача хана, из такрар цо мел деча хана саждату тилават дар суннат да цунна. وركعتان, ши ракаӀат, كمجلسين, ши мажлис санна да цунна. ТӀаккха فيسجد فيهما, цу шаккхе ракаӀатагахь сужуд дергда цо. ТӀаккха فإن لم يسجد, цо сужуд ца дой, فإن لم يسجد من سن له السجود. Из шийна сужуд дар суннат долаш волчо сужуд ца дой, عقب القراءة, ше дийша ма дийшшинге. وطال الفصل, ха яха а лой, لم يسجد, цул тӀехьагӀа сужуд дар суннат дац цунна. بخلاف ما إذا قصر, дукха ха яьнна еце, فيسجد, тӀаккха-м сужуд дергда цо. ومرجع الطول والقصر العرف да. Из ха яьхе, из ха лоаце, яӀни из къоастадеш дола моттиг العرف да. العرف да. ТӀаккха хьажавий хьо, Гилани, Ӏурфагахь из мел дӀаьха хул, мел лоаца хул, хӀама дайнадий? Муза, хӀама дайнадий? Хьажа дагадеха дац. ТӀаккха из Ӏурфу шарӀа да, цо дувцар хила дезаш да-кх из. Е Ӏурфагахь ер дӀаьха хул оал, ер лоаца хул оал, аьле, хьааьле ма хулий цу Ӏаламнаха. ومن كان محدثا عند القراءة, из Къуръан дешаш волча хана ламаз кара доацаш ва. وتطهر على القرب, тӀаккха чехка дӀа а ваха ламаз ийцад цо. يسجد, сужуд дар дергда цо. Цунна сужуд дар суннат да. وسجدة الشكر لا تدخل الصلاة. Саждату шукр ламазгахь чудоагӀаш дац. Цудухьа فلو فعلها فيها, цу ламазгахь из хьадой, из де йиш йоацилга, хьарам долга ховш волаш, вицвенна воацаш, цо, عالما عامدا вар вар-кх из тхьовра хьалха аьннача тайпара, цо из хьадой-м, بطلت صلاته, ламаз доах цун. А из вицвенна даь хуле, ца ховш даь хуле, цун ламаз дохац, ну, саждату сахӀви суннат дар цун. وتسن, саждату шукр дар суннат да, لهجوم نعمة, цхьа цӀаьхха цхьа дика гучадаьлча, أو اندفاع نقمة, цхьа зе юхадаьлча. وفي المحرر чу доагӀа, والروضة чу доагӀа, كالشرح, من حيث لا يحتسب, цунна цхьа иштта уйла ца хиннача оагӀорахьара цу сахьте цунна гучадаьлча. من حيث لا يحتسب аьнначул тӀехьагӀа, из фуд, цхьа цо лаьрхӀача хана чухь доацаш, цхьа чехкагӀа дале а, цхьа цӀаьхха дале а, иштта цунна хьагучадаьлча. قال في البحر чу йоах имам Руянечо: الأول, из هجوم نعمة яхар, كحدوث ولد, бер Ӏодар. ТӀаккха шийна бер дой ца ховш, хӀокхумача узанаш, берагӀа йолаш сесаг, дукха шераш, бетташ даьхе ма хулий, Мухьаммада ховш тайпара. ТӀаккха цхьа ши кӀира даьлча хургда-кх яхар, кӀира хьалхадаьд, масала. أو مال له, ахча хьатӀакхаьчад. ТӀаккха валла дийца ховча оагӀорахьара цхьаннахьара пенси гучадаьнна, цхьа хьачувена цхьан саго дале аьннадар ер хьона. Иштта из моттиг я-кх из. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха والثاني, шоллагӀдар, كنجاته من الهدم, чу харцдар цӀен чура араэккхар, والغرق, Ӏочу ца водаш кӀалхарвалар, авари сеж дий хьона, машен хьатӀакхахкача моттигашкара дӀа юстара эккха вӀаштӀехьадалар. Из вайнаха деш да. Цига саждат дар суннат да. روى أبو داود وغيره أنه, Даьла Элча, صلى الله عليه وآله وسلم, вар, كان, вар, إذا جاء شيء يسره, из гӀадвугаш цунна цхьа хӀама нийсделча, خر ساجدا, цу сахьте сужуде водар из. ТӀаккха далил из да вай. ولا يسن السجود لاستمرار النعم. Иштта дӀа ца хадаш хьалатташ долаш дола дикаш-м, уж дӀахадацар аьнна кхы саждане аха везаш хӀама дац. أو رؤية مبتلى, цхьа балийца лаьца волаш вола саг бӀаргавайча, كزمن, дӀа ца доалаш дола лазар дар-кх из. Хронический, да? Хронический лазар дар-кх из. ГӀалгӀай меттала цу деший таржамат даь хац. Иштта дар из, цхьа кӀалвиса саг дар из. Иштта лазаро кӀалвиса саг. Или лазаро лаьца. Уни айпе. Уни айпе волаш вола саг бӀаргавайча. Замин из дряхлый вар варий из, дряхлый вар. КӀалвита иштта да варий из. Не обязательно. Молодой цхьа къоанал замин дале или кхы тайпара замин дале. Лазара дале, масала, цхьа пӀелг боацаш ва, кулг доацаш ва. أو عاص, Ӏаьса саг ва. ТӀаккха ваххабист бӀаргагуча суннат да хьона сужуд. قال ابن رفعة, йоах, في الكفاية عن الأصحاب, хьалха дӀабахача боккхийча моллаша йоах аьнна: يتظاهر بعصيانه, ший Ӏаьса хилара дукха сагота воацаш лелаш вар вий, иштта гуччахь Ӏоасал лелаш вар ва из. Из бӀаргавайча да из, аьннадар цо. روى الحاكم, дийца къамаьл да, أنه, пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم, سجد لرؤية زمين, цо из лазаро лаьца, кӀалвиса или къоанал кӀалвиса, иштта саг бӀаргавайча, сужуд деш вар. والسجدة لذلك, цу балха саждат дара хьикмат, على السلامة منه, Дала ше цу балхах маьрша витара, Дала цу балхах маьрша витара хам беча наькъа тӀа иштта да из. ТӀаккха ламаз карахал де, деза да тхьовра вай Ӏадийца долаш дола. Фу аьлар вай, ламазагахь шура мел долаш дола хӀамаш шарт. معرفة الوقت аьнна дац цун тӀа. Дац, из ха, из цун ха. Къуръан дешаш волча хана аят Ӏодешар, хам беча хана из ниӀмат хьагуш далар. Ха, из. Аьлар да. ويظهرها للعاصي, цу Ӏаьсача сага гуччахь дергда цо из, сенна да дӀа а хайташ. لعله يتوب, цо тоба де далар, юхавалалар аьнна сатувсаш. لا للمبتلى, цу лазаро лаьцачоа дергда. Значит, замин яхар укх метташка из мубтала хул вайца дӀакхалций. ГӀалгӀай меттала мишта аьлча дика, дӀагойтаргда цо из аьнна дий? Гучахь цунна дӀагойташ дергда цо из. То есть, цо фу гӀалгӀай меттала дӀабӀаргадайтаргда, е дӀагойтаргда, малагӀа да шун аьнна? Шаккхе гӀалгӀай да-кх. Да ма дарий, а нийсагӀа литература. Афсахь малагӀа да яхе? ДӀагойтаргда мо цунна. Я сона алхьам дац, кажется. Да, вай цӀена цхьа дош лоргаш ма дий вай. ДӀагойташ. Сона дӀагойташ. Сона бӀаргадайтаре Даьла ма вий. Сона бӀаргадайта хьайзар да-кх вай. Каспа хьатӀакхоачаш. Каспа хьатӀакхоачаш. لئلا يتأذى, новкъа хургдоацаш укхунна, новкъа хургдоацаш. ТӀаккха ويظهرها, из дӀагойташ, из саждат гуччахь дергда, أيضا لحصول نعمة, шийна цхьа дика гучадаьннача хана а, أو اندفاع نقمة, цхьан зенах кӀалхарваьннача хана а, كما في الروضة وأصلها, имам Ровзата чу, Ровзата чу имам Нававечо ражихь даьд из. وفي شرح المهذب чу йоах Нававечо: فإن خاف من إظهار السجود للفاسق مفسدة, йоах, из гуччахь ше дича, дӀагойташ фасикъ сага цхьа зе далар кхерам болаш моттиг яле, أو ضررا, е цхьа зе хилар кхерам болаш моттиг яле, цхьа бохам балар е зе хилар, أخفاه, тӀаккха-м къайлагӀа дергда цо из. ТӀаккха мафсадат е дарар яхар ши хӀама аьнна оттадаьд, тӀаккха оттадаьд деций. Дарар яхар укхунна тӀакхайда лата, човхаве, зе де. ТӀаккха мафсадат яхар, тӀаккха кхыча маӀан дӀахьодеш хул-кх вай из. Цхьа халахетар этта, цо доккхагӀа долаш дола хӀама хьадаргдолаш хинна а. Иштта из моттиг нийсъялар. Хьай? Валас тера. Масала, яхар. Шарт тохаш вала. ХӀа, сайгара ӀотӀатохаш вала ворс. Ай, бакъдар дийша, цу фасикъа дехо дацар из фу деш вала. Ши паргӀата хьажа мара деза. Масала, из ховш хилча да-кх из, сенна да ха ховш дий, из бӀарахьежа дий хьона. Аллаху акбар. Да, аьнна, май дицин, май дицин. Везан Даьла. Деш вала. ХӀа, хоастам ба хьона, дӀа тара ца вара. Сенна ялари цо сужда де мегаш да. Къуръан дийшача, шо кӀал дий. Мала? Сужда де шо ду. А цкъа цаӀ мара дац. ЦаӀ мара дац. Массанахьа цхьа саждат мара дац из. وهي, ер саждату шукр дий, كسجدة التلاوة, морг да ер. أي خارج الصلاة долаш дола саждат тилават морг да ер, في كيفيتها, хьаде дезача куцагахьа а, وشروطها, цунгахьа мел долаш дола бехкамашкахьа а, тӀаккха ламаз кара хила деза, Ӏоврат къайладаьккха хила деза, нажасах хӀама доацаш хила деза, тӀаккха къулбехьа дӀа а вирза, нигат даь, Аллаху акбар аьнна дӀа а дихка, сужуде этта, юха Ӏо а хайна, салам лу Ӏа. ДӀадихка аьнна, Аллаху акбар доацаш, цхьаькха Аллаху акбар ала ма дезий. Из алар суннат дар, цун кулгаш хьалъайдацар цо. ТӀаккха Ӏо метташка тасбихь дешар суннат дар, цун салам шозза дар. Из нийят дар хам бара сужуд де. Дала сайна даьча дика. Хам бара. ТӀаккха унахой бӀаргавайча, иштта хам бара ала мег. Хам бара да, дерригаш иштта цу хӀаман хье ца кхора, АллахӀа хам беш нах. والأصح جوازهما, шаккхе саждат, саждату тилават, саждату шукр де мег, أي السجدتين على الراحلة, ше тӀавагӀача хӀаман тӀа, للمسافر. Суннат ламаз де йиш йолаш ма варий из. Мишта? بأن يومئ بهما, имаъ деш, корта Ӏоберзабеш, لمشقة النزول, Ӏо а воалаш, юха хьатӀахувш цунна хало хуландаь. والثاني لا, йиш яц цунна из де, йоах. ХӀана аьлча, لفوات الركن الأظهر, эггара йоккха йолаш йола рукн цу юкъе дӀайоалийт цо. Из малагӀа яр? Ас-сужуд яр, кертера йолаш йола рукн сужуд яр, из дац цо. فإن سجد لتلاوة صلاة. Иштта дийшача. Да. لتلاوة صلاة аьлча мишта маӀан доаккх вай цунах? Ламаз чухь في صلاة. في صلاة. في صلاة. Хилац, тӀаккха изафат في маӀан долаш хул из, хулий? Тилават, сужуд цу ламазагахь дой. جاز عليها, тӀаккха-м рахьилата قطعا хаьдда мегаш да из. لتلاوة صلاة, لتلاوة صلاة. Ше деш дола, ламаза чу деш дола тилават бахьан долаш цо из дай. لتلاوته في صلاته хул. Суннат ламаз хул-кх цо дувцар. Да ший рахьилата тӀавахаш цо деш дола ламаза чу, цу чу доагӀаш долаш дола тилават из де воаллаш дале-м, тӀаккха-м хаьдда цо рахьилата де мегаш хул. Ламаз дийшаш хул. كسجود الصلاة عليها дийша мара. Ер хӀаьта. И особенно, масала, цхьа маневр йий, кхы да хьал Муслима дийша санна, масала, чӀурр аьнна тормоз теха, Даьла къахетам цайцар, со из шаккхе дийсна, хийца тхай сужуд, саждату тила, шукр де хьадийша волаш вар тхо шиъ, оаха дам динзар бажа. Аз кхерам динзар, машин дагӀаш.